ထာဝရဘုရားသည် ငါ၏သိုးထိန်းဖြစ်တော်မူ၏။ ငါသည် ဆင်းရဲမခံရ။ Tsawra hkungga ai mungga kanawn mazum grup dum nta masha ni hte rau, Karai Kasang asak hkrung ai mungga hpe bai jawm myit mang sumru, jawm gaw gap la, jawm n-gun la, rai na matu ahkying ten hpe lu la majaw shawng nnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai law. Tsawra hkungga ai mungga kanawn mazum grup dum nta masha ni e, anhte Namhkam kaw ndai ganghkau hte gyit hkai lam hte seng nna grai yak hkak taw ai lam ni nga ai majaw, lai sai ten ni hta mung grai shakut yu timung, n lu shaga bang ai hku re, ya dana mung bai shaga bang yu ai, ya mung grai yak hkak taw rai timung, maka shaga bang tawn da nna, shang wa hte mi shang wa u ga, ngu hku nna myit let, Karai Kasang mungga hpe bai shaga pawng taw nga hku rai nngai law. Dai na, anhte mungga kanawn mazum grup dum nta masha ni rau sha Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hta anhte kamsham nga ai ni hpe ga shaga ai nsen, Roma laika daw kaba 5, daw kaji 15 kaw na Karai Kasang a myit masin laika hpe anhte rau sha jawm myit mang sumru let jawm gaw gap la ga, ngu na yawng hpe ga saw nngai law. Chyum laika hpe jawm na la ga. Rai timung, tawt lai ai lam zawn chyeju kumhpa lam rai nga ai n rai. Kaning rai nme law, marai langai mi a shut hpyit ai jaw e ga daga si mat masai yang gaw, Karai Kasang a chyeju hte Yesu Hkristu ngu ai masha langai mi a chyeju hte jaw ai kumhpaw kumhpa gaw, langlak a matu grau nna law htam wa na ra ai. Anhte mungga ga baw hpe e, chyeju hpe hpa nna asak hkrung nga ga, ngu nna anhte mungga ga baw tawn da let, rau sha jawm gaw gap la, jawm n-gun la rai ga, ngu nna yawng hpe e saw lajin dat nngai re law. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau na ni yawng hkra hte e, Karai Kasang a myit masa, Karai Kasang a myit masin gaw, anhte mungkan masha ni a ntsa hta galoi mung chyeju jaw ya mayu ai, chyeju galaw ya mayu ai myit masin hte hpring chyat nga ai Karai Kasang re, Karai Kasang a myit masin re. Dai majaw, anhte Adam a sak hkrung lam hpe bai yu ai shaloi, Adam a shut hpyit tawt lai ai a majaw, anhte mara mi galaw law, mara mi n galaw law, anhte gaw mara lu ai ni, yubak lu ai ni anhte tai mat ai rai nga ga ai re. Hpa majaw, Karai Kasang a matsun maroi ga hpe n madat ai a majaw, dai n madat ai mara ngu ai anhte ntsa kaw du mat sai rai nga re. Dai majaw, anhte gaw yubak galaw chye ai mi rai, n galaw chye ai mi rai, yubak lu ai masha ni anhte tai mat ai, ngu hpe anhte myit dum la mai nga ga ai re. Shing rai nme, anhte shing rai mara lu ai ni tai mat ai hpang e, anhte hpe Karai Kasang gaw chyeju jaw ya mayu ai, chyeju galaw ya mayu ai lam hpe anhte bai myit dum ai nga ga ai re. Madu Yesu Hkristu a marang e, anhte kaja ai mi rai rai, n kaja ai mi rai rai, kaja ai, n kaja ai ngu ai ntsa kaw Karai Kasang anhte hpe yu ai n re. Anhte hpe Karai Kasang yu ai gaw, mi kaja ja, mi n kaja ja, Karai Kasang shi a chyeju hpe anhte hkam la lu na matu, anhte hpe chyeju hte sha lai lai lu la ai kumhpaw kumhpa rai nga ai. Karai Kasang kaw na chyeju ngu gaw, anhte shakut na, anhte galaw na lu ai n rai, Karai Kasang jaw ya ai chyeju san san sha re ngu hpe anhte myit dum mai nga ga ai re law. Tsawra hkungga ai mungga kanawn mazum grup dum nta masha ni yawng hkra hte e, Karai Kasang a chyeju ngu ai gaw, Karai Kasang a maga de na anhte hpe e tsawra ai majaw jaw ya ai, gam ya ai, chyeju san san sha re ngu hpe anhte chye lu nga re. Anhte a galaw ai mu magam bungli ni a ntsa hta yu nna, anhte chyeju hkam la lam n rai nga ai. Anhte Karai Kasang a chyeju hkam la na matu gaw, anhte hta hpa n-gun dat ra lam, arang bang ra lam n nga ai. Karai Kasang a chyeju hpe anhte hkam la lu na matu gaw, anhte hpa mung galaw shara n nga ai. Anhte hpa baw sha ra a ta? Madu Yesu Hkristu hpe kamsham na, Madu Yesu Hkristu dinghta mungga ga de yu sa wa ai gaw, anhte mungkan masha ni hpe hkye hkrang la na matu yu sa wa ai re, dai hta nye a matu re, ngu nna me e, yin la na, hkam la na, ndai she anhte hta ahkyak kaba rai nga ai. Kamsham na ndai sha anhte kaw ra, anhte ging dan na n rai, n ging n dan ai anhte hpe Karai Kasang a tsawra matsan dum chyeju hpe anhte hkam la lu ai lam rai nga. Kaja wa nga yang, anhte Karai Kasang a chyeju hte ging dan ai wa langai mung n nga ai. Hpa majaw, Karai Kasang a mungga hpe, Karai Kasang a matsun maroi ga hpe anhte nup tawt kau ai ni rai ga ai re ai majaw gaw, Karai Kasang a man hta yubak lu ai ni, mara lu ai ni, Karai Kasang a chyeju hte n ging dan mat ai ni, anhte rai ga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe e, Madu Yesu Hkristu a marang e, Karai Kasang a chyeju hpe bai hkam la lu na matu anhte hpe bai shaging shadan la ai. Hkristu a marang e anhte hpe shaging shadan la nna, Karai Kasang a chyeju hta anhte hpe lakawn ai, woi awn ai, chyeju jaw ai, ngu ai hpe anhte myit dum la mai nga ga ai re law. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau na ni e, anhte a asak hkrun lam ni hpe anhte bai myit yu ga. Dai ni anhte kamsham nga ai ngu ai ni, hpa majaw chyeju n hkam la lu ga ta, ngu hpe anhte myit mang sumru yu ra ga ai re. Rai gaw, anhte hpa majaw chyeju n hkam la a ta, ngu she, dai chyeju hta hpa nna anhte asak n hkrung ai. Anhte langai hkrai anhte bai myit yu ga. Tinang a galaw lu ai lam, tinang a dang di lu ai lam, tinang a n-gun atsam kaw sha hpa nna me, Karai Kasang a chyeju hpe n hpa ai sha, sak hkrung hkawm sa ai a majaw, anhte Karai Kasang kaw na chyeju hpe n hkam la lu ai lam rai nga ga ai re, ngu hpe anhte dai ni yin la mai nga ga ai re. Karai Kasang gaw anhte n dang di lu ai, anhte hpa mung n yin ai, n galaw lu ai, ngu nna yin la ai ntsa kaw Karai Kasang bungli galaw ai, ngu hpe anhte chye lu ai. Anhte n galaw lu ai lam mahkra hpe anhte tawn kau ra ai, rai nna Karai Kasang a chyeju hta hpa nna anhte sak hkrung na rai yang gaw, Karai Kasang gaw shi a chyeju hta hpa nga ga ai anhte hpe shi chyeju jaw na matu galoi mung jin jin rai nga ai. Rai tim, Karai Kasang a chyeju hpe hkam la lu na matu n sharin ai gaw kadai rai ga ta? Dai ni anhte rai nga ga ai. Karai Kasang e kamsham ai law, ngu ai ni anhte ni nan, dai Karai Kasang a chyeju hte n ging dan ai hku asak n hkrung ai majaw, Karai Kasang gaw anhte hpe chyeju n jaw ai. Karai Kasang kaw na chyeju anhte kaw n du ai. Kaja wa nga yang gaw, Karai Kasang gaw anhte sak hkrun lam hta chyeju jaw ya mayu ai, chyeju galaw ya mayu ai, chyeju jahpring ya mayu ai Karai Kasang re, ngu hpe anhte myit dum ai nga ga ai re. Tsawra hkungga ai mungga kanawn mazum grup dum nta masha ni e, anhte a sak hkrun lam hta e, anhte galoi mung tinang a n-gun atsam hte galaw gun bai hkawm sa ai, tinang Karai Kasang a chyeju kaw hpa na asak n hkrung ai, ngu nga dingsa gaw, dingyang gaw, Karai Kasang a chyeju anhte kaw du na n re. Dai majaw, anhte gaw, anhte a galaw lu ai atsam, anhte a machye machyang, anhte a nyan hpaji, anhte a dang di lu ai lam, anhte shinggyim myit hte asak hkrung nga ai myit masa lam ni hte sha anhte asak a hkrung nga dingsang gaw, Karai Kasang a chyeju anhte kaw du na n re. Karai Kasang a chyeju anhte hkam la lu na n re. Karai Kasang gaw chyeju jaw ai wa re ngu timung, dai chyeju hte n ging dan yang, Karai Kasang n jaw ai, ging dan ai wa hpe sha jaw ai. Anhte maga na Karai Kasang a chyeju hpe, chyeju hta n shamyet ai, n shanat ai, Karai Kasang a chyeju hta kamhpa ai lam n nga ai re ai majaw gaw, Karai Kasang a chyeju anhte kaw n du ai, ngu hpe anhte myit dum ai nga re. Rai yang e, Karai Kasang a chyeju anhte kaw kaning rai na, gara hku du wa na rai ta, ngu shaloi, Madu Yesu Hkristu a marang e, Karai Kasang kaw na chyeju anhte hkam la lu ai ni tai na, bai na me, Karai Kasang a chyeju hte ging dan ai ni anhte tai wa na re. Hpa majaw, Karai Kasang a chyeju hpe hpa nna asak hkrung ga ai re majaw, dai chyeju hte ging dan ai ni anhte tai wa sai, anhte rai wa sai lam rai nga ai. Dai re majaw gaw, shani shagu na anhte asak hkrung lam hta e, Karai Kasang a chyeju hta hpa nna anhte asak hkrung nga let, anhte myit ai mang ai shagu hpe galaw gun bai hkawm sa nga ga. Shing rai yang, Karai Kasang a chyeju gaw anhte ntsa kaw dan dawng du pru nna, anhte asak hkrung lam hta e, Karai Kasang a hpung shingkang hpe mung grau nna shadan shadawng lu ai ni anhte tai na, anhte rai na, rai nga ga ai re. Nanhte sha timung, lu timung, hpa baw bungli galaw timung, nga manga hta Karai Kasang a hpung shingkang hpe tam let galaw nga mu, nga hte maren, Karai Kasang a hpung shingkang anhte ntsa hta dan dawng na matu, Karai Kasang a chyeju hta hpa nna anhte asak hkrung nga ga law, ngu na, dana e, Karai Kasang mungga hpe ndai daram mi garan kachyan dat nngai law, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.